Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту тӑлӑх ачасене пӑхакан ҫемьесене пырса тивет. Чӑваш Енре паян 3 ытларах ача ҫитӗнтерекен 14 000 ҫемье шута илнӗ. Вӗсенчен 7 000 ытларахӑшӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен удостоверенине илнӗ. Халиччен кунашкал документа тӑван ачисене ҫитӗнтерекенсене кӑна панӑ. Малашне вара ӑна тӑлӑх ачасене пӑхса ӳстерекен ҫемьесене те параҫҫӗ. Ӑна илес текен ҫемьере 18 ҫула ҫитмен 3 ытларах ача пулмалла. Вӗсем пурте Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗсем шутланмалла, Чӑваш Енре пурӑнмалла. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн республикӑра кунашкал 180 ҫемье шута илнӗ.